Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lelo tikupitiliza part 6 ya mtume wetu Musa alayhi salatu wasalamu. Atu hajatafika ndipo Musa adanena nati qala adanena kwa yiwo nati lahum Musa Musa adanena kwa anthu aja wailukum la taftaru ala Allahi kadhiba, inu tutembelo la mulungu lili pa inu musamupekele mulungu boza iyayi. Ndipo anthu aja anangokhala phe amasenkha aja sanalankhule china chilichonse, anayamba kumangoonezana sopano. Kenaka anthu afalawo anati qalu yuwaja anati in hadhani anthu awili awawa la sahirani nda masenkha awili yuridani akufuna atu iwowa ayakhrijakum kuti akutuluse ayakhrijakum kuti akutuluseni inuyo min ardikum munzinda wanu inuyo bisihrihima ndi ufiti wawo iwowa wayadhhaba tariqatikum ndipo akuloweseni njira zawo iwo zosalongosoka. Anthu afalawo aja amene osopano ayamba kuzipangira defending sopano. Ndiye akuti amasenkhaja fa ajmi'u kaidakum thumma itusaffa, ndenako anapita pambali ndikusonganisa mapulani awo. Kenako ndiye anabwera sopano kuzayima sopano line. Ndiye tanena kale kuti anthu aja anali okwana almost 70,000. ndipo anati kwa iwo wakade aflaha nditutu asangalala lelo lino, wakade aflaha liyauma angasangalale lelo lino manistala omwe amene angapambane. Ndipo anthu aja anamufunsanso Farao kunena kuti kodi ife tikapambana pa mpikisano umenewu mutipasa mphoto ya mtundu wanji. Farao ndiye anati inuyo ndikutengani ndikukhala azinduna anga komanso ndikuyikani kukhala woyandikira kwa ine ndikupasani mphoto yayikulu. Ndiye anthu aja pamene amapanga ntchito ija amachita ntchito ija akuziwa kunena kuti tipindula zazikulu. Zitatelo Musa adati qalu iwo aja anati kwa Musa ya Musa o iwe Musa imma an tunqiya wa imma an nakuna awwala man alqa, kodi tiyambe ife kuponya zinthu zathu kapena iweyo ndamene ungayambilire. Qala Musa adati bala alqu iyayi ponyani tundu zinthu zanuzo fa idha hibalukum wa asiyakum yukhayyiru ilayhi min sihrihim wa annaha tas'a. Akuti pa nthawi imene anthu aja sifuka ena anatenga zingwe ena anatenga timitengo ana wina aliyense chimene anatenga mmanja mwake akuti amangoponya pasi. Ndiye zinaponyedwa zinthu zokwana 70,000 zitaponyedwa chonchija zinayamba zinthu zija kusanduka njoka ndikumayenda pamalo paja, which means njoka zinalipo zokwana 70,000. Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, akuti mpaka na Musa tubilaga linayamba kunjenjemera kupanga mantha sopano. Kulna mulungu ndiye akunena kuti tinanena ife la takhafu osaopa iyaye innaka antal ala, ndithu iweyo ndamene utapambane pa mpikisano umenewo. Wa alqi ma fi yaminika, iwe tuponye chimene chili kunkono wako wamanja. Tanakafu maswanau, chimene chotu chimeza china chilichonse chimene chili pamenepo. Innama aswanau, ndithu zimene zachitika zosalongosoka azimu sizimapindula china. Inama aswana ukaidu sahiri, nditu ufiti wachabe sumapindula iyayi wala yufilihu sahiru haithu ata, ndipo afiti usanga pindule china chilichonse. Ndiye akuti fa ulqiya saharatu sujada, ataponya iye uja Musa chinthu chake chicha chindodo chake chicha pansi, ndiye chinasanduka chinjoka chicha chachikulu chimene chinasanduka kupindi chicha chachikulu chili ndi manja. Ndiye chimangogwira pamodzi 300 njoka chicha kutimeza 300 tinjoka tija kutimeza same time. Ndiye akuti anameza tinjoka tonse 70,000. Ndiyo chinangosalira sopa chinjoka chicha kuyenda pamalo pacha mpaka na Musa iye mwini wacha mapanga mantha kuti chinthu chimene chindaponya ine. Ndiye sopano mulungu akuti yayi we chitenge eso chimenecho. Musa anapita kungochigwira kunchira kusandukaso ndodo yomwe ija. Ndiye akuti izi amasenkha aja ataziona sopano akuziwa kuti Musa sanapangepo masenkha wakula akukula ku nyumba ya Farao. Za masenkha sakuziziwa iwo aja masenkha anachita kuphunzira ndipo amaziwa kuti zimene kupanga azende zaboza. Kenako anthu aja akuti fa ulqiya saharatu sujada, ndipo anthu aja anagwa pansi onse amasenkha aja ndikupanga sajida. Qalu, ndipo adanena iwo aja ali pasajida pompaja amanna bi rabbi Haruna wa Musa, ife tutakhulupirira kwa mulungu uyu wa Haruni ndi Musa. Ndiye sopano Firauna anayima pampando pake ndikunena qala iye adati amantum lahu qabla an adana lakum, kodi inu mukunkhulupirira mulungu wa Musa before ine sanakupaseni permission kuti mutha kumkhulupirira? Innahu lakabirukum alladhi allamakum sihru, inu tumandipanga chipongweni. Ndiye kuti Musa ndi Haruni ndiye ndi munthu wankulu wanu amene amakuphunzitsani inu masenkha. Ndiye inu nonsenu pano mumango ndi menya ine kukhala ngati inu mukwazi wa masenkha. Ndiye mukapanga zanuzo awazapanga zawo ndiye muzaluze inu kuti
mundichitise manyazi pagulu la anthu. Ndi anthu aja anayankha kuti no, inu munatumiza asilikali anu mumatitenga ife mmagulu osiyanasiyana, m'mayiko osiyana, m'mizi yosiyanasiyana, mumakatitenga kumene kuja. Za Musa sitimadziwa china chilichonse, koma ife tikuona chilungamo chinichini kuti iye zimene wabwera nazo ndizani zoona. Ndi akuti mukupanga mwano la uqati anna akuti inetu ndikudulani aidia kumumanja anu wa arjulakum ndi miyendo yanu min khilafin wala usulbannakum. Ndi akuti ine ndizikudula manjawa, ndi akuti chimene amapanga amadula mkono wa manzere ndikuzadula mwendo wa kumanja. Akuti kundula munthu mwa up and down, kuzandula mkono wa manja ndikuzandula mwendo wa chani wa manzela. Akuti kumpangisa left and right. Ndipo ndikupachikani nonsenu ndiye tione kuti ndani amene amapereka chilango chachikulu, kapena ndi Mulungu wa Musa kapena ine amene ndimapereka chilango chachikulu. Farao anatero. Ndipo anthu aja anatapa libe vuto, inuyo mutha kutivutisa ife pa dziko lino lapansi, koma chilango tikuziwa kuti chilango chimene chili kwa Mulungu ndi chachikulu kwambiri, sika chilango kaka amene mukunena inuko. Ndiye ife tivomera inu mutipange china chicho simene mukufuna, koma ife tikufuna kuti Mulungu wathu atikhululukire pa zonse zimene timapanga za masenga ndi china chotero. Ndiye anthu aja anamwalira onse 70,000, anapha onse. Sinanga iye wakwiya wachitizwaso manyazi pagulu la anthu, wakwiya sopano lonjezero jalilo lokuti ife tikangowina mutipasa mabani Israeli tizipita nawo, inu mukangoluza mukhala. Ndiye anthu aja anawapha. Ndiye anthu aja anamwalira ali asilamu, analowaso kujanna. Mulungu akunena cho chifukwa anthu aja anavomereza chisilamu, ola amamenyedwa atavomereza chisilamu. Anthu aja amwalira onse. Ndiye sopano anthu aja ayamba kukambirana, abwana anthu aja muwasiya chonchija watenga mabani Israeli ndi azipita. Ndikumene sopano Farao amapanga pulani ija yokuti chani apite amusatire Musa, amutenge ndi anthu ake awaphe anthu onse. Ndiye pati imene tipitiriza